batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Añára mubarak gurubor mubarak macáyikh ul afadil samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá baade ikhwani fillah, añí antukka de kilip uri duri hotá hoir. Kilipor thaim óilde 6 minit 15 sekend. Sói añárar koumor bútore zodi alem zodi endilla óile, ín bicí afsusor hotá no niya. Añárar koumor alem zodi endilla zalimi waz zodi goille, añárar koum toba no óire ar ki óito hoódde. Añárar koumor zodi ziín niki fara likká manúic zodi endilla óile, añárar koumor hók adde zodi baade zodi dahá di no faille, te añárar koumottú toba ón baade honó ufai nai. Ki hoiyé de? Añárar koumor bútore ziín niki alemor lebol lagaiyé, alem zodi endilla zodi zalim óile, koum ínottú toba ón baade honó ufai nai. Tóile zalim ibár nam óiye de ki? Aminullah, Modinar mazé táke buli hoór. Ibáre kiyólla zalim hoódde yíanor dolil onoráre ahéin diyum añí. Ala kulli ahwal, zalim añára ki de no? Allahu subhanahu wa taala ínoré zalim ó dhakké, ínoré mujrim ó dhakké. Ínor dolil onoráre añí Kuranottú diyum, insha Allahu taala. Ala kulli ahwal. Toi ere manúic ibáye jihador hotá hoór, jihador fadail ókkol boyan gorér, jihador fodilot ókkol boyan gorér. Toi Aminullah, tui ze jihador fodilot gín boyan gorór, toi fodilot ín tui hásil goríbolla kucíc no gorór? خير من الدنيا وما فيها, ín tui kiyá kucíc no gorór fodilot ín hásil goríbolla? Tor fuaindóre kiyá no di forór? Hé? Jihador mazé hirasa goríbolla, jihador moidanor mazé lamibólla, jihador moidanor mazé lamile hondilla suwab fade, jihador mazé ribat, yani hirasa goille hondilla suwab fade, ín tor fuaindóre kiyá no di foros jihad goríbolla? Toi tor fuaindóre ar Bangla ar koumor mazé, ore Arkanor mazé jihadolla no di forer, Turkiyar mazé kiyólla di foredde? Hé? Ótolla tore zalim dhakki di. Hotá buijjó né? Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hadisor mazé hoódde ki, añár ummotor bútore endilla hodún munafik nilibó, añáttu zobordos dhor. Baáttu hoibó dhoilla, bútore dhoilla, ar dhoilla. Baáre ar dhoilla, bútore ar dhoilla. عليم اللسان. Yá baade ki hoór? Munafikin alimil lisan hodún nilibó añár ummotor bútore. Nobi sallallahu alaihi wasallam añáttu sobse dhor yián, añár ummotor bútore munafik nilibó, munafik ó munafik alimil lisan óibo. Munafik mane ki? Hoibó dhoilla, goríbó dhoilla. Alimil lisan mane ki? Ítar hotár mazé jozbat, ítar hotár mazé taasir óibo. Ibá Aminullah ibá hadis toror zobordos fitor. Hotá buijjó né? Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, إن أخوف ما أخاف عليكم بعدي كل منافق عليم اللسان. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam argwá hadisor mazé hoódde ki, وإنه سيخرج من أمتي أقوام تتجارى بهم الأهواء كما يتجارى الكلب بصاحبه لا يبقى منه عرق ولا مفصل إلا دخله. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde ki, añár ummotor bútore endilla hodún ummot nilibó de ki nofsi háwacor dawot diyóre ínoré age baráibo. Walakin ummotolla háir gán no báfibo. Ummotolla ki háir gán no báfibo? Ummotoré tabahir mazé no zaibó goi. Zendilla añárar Nobi sallam uggwá kuttar mesal diye, uggwá zodi kuttaye zodi hoórile, kuttaye zodi hoórile, kuttar bicí ba maincór roge roge golibo goi, maincór gira gira golibo goi. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hékmot só. Insánor jisumottu gira adde rok kiyólla loiye? Insánor jisumor mazé gira adde rok zodi borbad ói zagói, ibá ar toba ói zagói insán ibá. Tui óilde ér bútore, ألا ما تستحي، ألا ما تخاف الله. Maincóre jihador dawot, añára Ruáingga koumoré tui ki buli jihador dawot dor? Añára Ruáingga to asé de ki tui jihador dawot dor de? Tui jihador mofhum, jihador curut, mukallaf, gair mukallaf, am, khas, muqayyad, maqasid al aya, siyaq al aya, ín kussú buzós né tui? Hé? Tui háráre jihador dawot dodde? Zarár gaar bútore hún nái, zarár gaar bútore gusso nái, zarár kolobor bútore akida nái, ínore tui jihador dawot dodde? Zarár kolobor bútore akida nái, akidaye touhidottu añárar koum mahrum, majhul. Akidaye touhid, akidaye iman, akidaye islam, ínottu majhul añárar koum aksaruhum. Tui ínore jihador dawot dodde? Min nahiyatil manawiya, min nahiyatil maddiya, añárar koum ínottu bekkúnottu majhul. Laisa mukallaf. Tui ínore jihador dawot dodde? Há? Añárar koumottú na hún asé, na takot asé, na wasail asé, na din asé, na akida asé, na manhaj asé, na doulot asé, na wasail asé. Tui háre jihador dawot dodde? Ala ma tastahi. Há? Tuáñráttu Allar dhor nái, inna batsha rabbika lashadid, ín no dóro. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'maluz zalimun. Tuáñráttu ín ayat ín no buzó tuáñra, há? Faáti bana banaiyóre añárar koumor hún hóor, há? Ótolla hoóidde añárar Rohingya koum ókkol, yián duniyar mazé buzíba de, zeduggún koum añárar koumor bútore faáti banaiyé, ín dhahait ókkol. Ín Islamor nam loire dhahaiti goré der bútore. Uggúa asé, dhahaiti asé de ki góror mazé bola zori guli uggúa dhahaiti goré. Ar hodún dhahaiti ína. Wa ma adallana illal mujrimun. Eggúa ín uddú dhahaiti saiyó. Tuáñra zodi ínor fise fise duribá, ahérator mazé zaiyóre Allar muúntu ki hoóde, "Wa ma adallana illal mujrimun." Ya Allah, e mujrim íne añáre gumra goijjé de endilla hoibá de yá. Hotá buijjó né? Dui kisímor dhahait, uggúa dhahait asé de ki, anfór, jahel, góror mazé zaiyóre dhahaiti goré, suri dhahai dhahaiti goré, hátiyar dhahai dhahaiti goré. Íba óilde honnúa atolla tarár dóilla moicá asé de ín eriya zaráttu fonná nái. Ín óilde ki, fonná fori uggúa dhahaiti goré de ína, Islamor lecture diyóre dhahaiti goré de ína. Añárar Nobi sallallahu alaihi wasallame hádisor mazé hoódde ki, añár ummotor bútore endilla honó dhahait nilibó de ki, Islamor lecture diyóre, Kuran foriyóre dhahaiti goríbo de, Kuran foriyóre musolmanore kotol goríbo de. Inna min zidi haza qawman yaqra'unal Qur'an la yujawizu hanajirahum yamruquna minal Islam kama yamruqus sahmu minar ramiyya yaqtuluna ahlal Islam wa yada'una ahlal awthan. Dekkó na, añárar Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, endilla hodún moicá nilibó de ki, añár ummotor bútore Kuran ókkol foribó. Dekkó na, añárar Nobi hoódde, walakin tará Kuran foribó de ín, Allah subhanahu wa taala ki or mikká tulibó, ítarar hanjara tuddá no tulibó. Walakin ítara Islamot endilla neli zaibo goi de, ítarattú hóbor uddá no óibo, cuur uddá no óibo. Zendilla naki tir kamanottú neli zagói, endilla gorí ítara Islamottú neli zaibo goi. Walakin ítara ki goríbo? Islamor lebel lagaiyóre, Islamor lecture diyóre, musolman ókkolore kotol goríbo. E ín eriya katil ókkol. E Aminullah, tor fuare keno di forór? Jihador fozilot yián hásil goríbolla. Khairun minad dunya wa ma fiha. Zennán naki tui golare fári fári hoór, yíanor mazé tui keno zor? Tor egana guccíre keno di forór? Tor fuaindóre keno di forór? Ere tor fuaindóre ere Land Cruiser mazé solabor, mukaifor hawa háibabor, Turkiyar mazé beraite di forór, ikká beraite di forór, ikká beraite di forór, ayaci duniyar ayaci gorór, ere Ruáingar koumor hún bisibolla kucíc goródde naki? Tuáñra ki kucíc gorór? Ruáingar koum to hún bisi bisi tuáñra hoór. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Há? Tuáñrattú ki Allar dhor nái, fonná foriyóre? Fonná ki Allah foijjé de? E nimu mulla ókkol. Há? Ótolla hoóidde añárar Ruáingga koum ókkol, onorar huwát asé, añárar koum bútore zeduggún faáti ókkol banaiyé, ARSO, ARSA, Hefazatul Islam, Mahaze Islam, zeduggún faáti banaiyé, iín añárar koumoré faida goríbolla banaiyé de no, añárar koumoré toba goríbolla. Iín bank banaiyé de, ítara bank balance banaiyé de iín. Iín ítara bank balance banai de, endilla dhahait ókkole fotuwa dibo né, ya Aminullah tara tara endilla ítara fotuwa dibo né, ítara hodún gandu hodún rakíbolla luçíbolla. Ítara fotuwa dibo, uore dhahait hodún rakíbo luçíbolla koum ókkolore. Ítara fotuwa dibo, ítara dhahaiti goríbo. Te ítara iín ki baçiyóre háibo. Ótolla hoóidde, tuáñra iínottú ki hári hári táikko. Iínottú basi basi táikko. Iín óilde hudasal asnan ókkol. Iín óilde sufahal ahlam ókkol, iín óilde hannat edde hannat ókkol saiyó. Iín añár nobi sallallahu alaihi wasallame hoiyé de, añár ummotor bútore dhoóñr dhoóñr mujrim ókkol neelibó, Islamor nam loiyóre, jihador nam loiyóre, halaku ummati bil Qur'an. Saiyó, endilla hodún manúic neelibó de ki, Kuranor lecture di diyóre nize hálak ói zaibói, ar zonore hálak gorí felaibó. Kuranor mani zendilla ulama mufassirin ókkole goijjé endilla gorí nogoríbo, ítarar mon mutabek hodún, Kuranor mani hodún neelaiyóre, koumore taasir goríyore, koumor bútore jozbat aníyore, koum ókkolore toba goríbo. Aminullah tará óilde er bútore. Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, iín óilde dhahait ókkol iín. Tuáñra dhahaitor kisim hoiyí, dui dhoilla dhahait asé, uggúa asé de jahil dhahait. Íte kessú no sine, ítar ham dhahaiti goré, maincór góre góre guliyóre, hátiyar dhahaiyóre, suri dhahaiyóre, sur goré de uggúa dhahait asé. Ar uggúa dhahait ibá asé, ibá hótara dhahait. Aminullah tará asé de dhoóñr hótara dhahait iín. Kiyólla iín hótara dhahait de? Iíne Islamor lecture diyóre, Kuran edde hádisore age diyóre dhahaiti gorédde. Iín óilde zalim ókkol, iín óilde munafik ókkol, iín óilde fasik ókkol, iín óilde fajir ókkol. Iín Allah subhanahu wa taala Kuran mazé hoiyé, añárar nobi sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé hoiyé. وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم. Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, iínottú basi basi táikko, hé? E Aminullah ite hoódde, jihador fozilot boyan goródde, zará niki jihador moidanor mazé lame ek dinolla, zará niki jihador mazé hirasa goré, hé? خير من الدنيا وما فيها bóle. Iín jihad haré goittó hoiyé de iín? Iín mujahid honnínor babot hoiyé de, tui iín sinós né tui? خير من الدنيا وما فيها. Iín mujahid hon, mujahid honnín? Hé? Hé? Zaráttu akida nái, zaráttu wasail nái, hé? Iínor babot hoiyé de. Hé, sinós né tui mujahid kiyóre sinós né Aminullah? Hé? Moidanor mazé haré lamito hoiyé de, lengera ókkolore, ana ókkolore, hé? Zarár gaar mazé hún nái, zarár kolbor mazé akida nái, hé? Zaráttu fundíbolla luça nái, hé? Kura zarabolla suri nái, iínoré moidane lamito hoiyé de Allaye, خير من الدنيا وما فيها hoódde. Tui jihador mofhum, jihador cúrut iín buzós né? Nime dhaktor, hótore jan, nime molla, hótore iman ókkol tuáñra. دعاة على أبواب جهنم ókkol tuáñra. Hé, Rohingya koumor kofon sur ókkol tuáñra. Hé, Rohingya koumoré lecture di diyóre, sanda tuli tuliyóre, fuain gínoré Turkiyar mazé di façairé aisi goráiba. Ere Rohingyar mozlum ókkol asé, iínoré moidanor mazé di façaidde, خير من الدنيا وما فيها، يا كذاب، ألا ما تستحي. Tuáñrattú Allar hóf nái. Hé, Allar hóf nái, Allaré no dhoró tuáñra. Hé? حسبنا الله ونعم الوكيل. Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, onora iínoré inkar goró. Iínor fisé fisé duriba, ahérator mazé jahannamot zaiba goi, duniyar mazé borbad ói zaiba goi. Saiyó. وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيل. ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا. Saiyó, ahérator mazé zaiyóre kualat suwar meçi suwar maille ham no óibo Allar muntu. Hotá buijjó né? Allahu subhanahu tuáñrare akol diyé, tuáñrare kolob diyé, tuáñrare suk diyé, han diyé, bálagan hoibálla, bálagan amol goríbálla, bálagan fúnibálla. E dhahait ókkolore tuáñra demak gosá no diyó. Tuáñra zodi dhahait iínoré zodi demak gosái do, Allah subhanahu wa taala edduggún nemot diyóre, Allaye hoódde iín januarottú bottor, iín gafel ókkol. أولئك كالأنعام بل هم أضل أولئك هم الغافلون. Ótolla hoóidde, iín ziín niki Aminullah tará asé, yíaite bóle mutaharrij minal jamia. Jamia Islamiyattú mutaharrij óiye de. Hé, لا تعرف الكوع، لا تعرف البوع, hé? Jihador dawot dodde, jihador fadail boyan gorodde, fodilot boyan gorodde. Tui jihador cúru sinós né, jihador uttor sinós né, Aminullah? Hé? العلم بلا عمل كشجرة بلا ثمر. العلم بلا عمل كجسد بلا رأس. Tuáñra de iínor bútore. ألا ما تستحي, tuáñra Rohingya koum ókkolore, ettorgán zalim ókkol, tuáñrar dilor mazé hóf nái, tuáñrar dilor mazé muhábbot nái, tuáñrar dilor mazé awatif nái, bana fet gó faribálla gorodde. Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, zará niki rot baijjaire nahá, iíne e iínoré supportar gorí diya. Zará niki rot baijjaire naháibo, ítara endilla ei banaibo diyóre party ókkol banaibo. Kiyólla party bana dhahaiti gorí fare. Ere honó rot baijja no forer, kussú gorá no forer, duty diya no forer. Bas maincóre lecture diyóre, dhahaiti gorí gorí bana thiañ hon, ítarar fuaingín de Turkiya fodon, Amerikar mazé foron, Denmarkor mazé foron, ere dhoóñr dhoóñr gosól lon, dhoóñr dhoóñr garir mazé solon, bana hamín goróddiya. Suddir mujrim ókkol. Ótolla hoóidde, ikhwani barakallahu fikum, añárar Rohingya koum ókkol, e dhahaiti inor inkar goró. Ítara jihad ki óre hon sine, jihador cúrut, jihador mofhum, jihador usul, jihador añára kuccú no sine. Ítarar moksód óilde ki, Kuranor lecture diyóre koum biyari gorón. Iín óilde kofon sur ókkol, iín óilde Rohingyar hún bisi bisi hádde iín, Islamor lebol lagaiyóre, jihador lebol lagaiyóre, e mozlum koum iínoré borbad gorí goríyóre, sanda tuli tuliyóre, añárar koumor futhú dahá deháiyóre, iíne sanda tuli tuli hádde iín. Añárar mozlum ókkolor futhú dahá deháiyóre, e iíne sanda tuli tuli iínor fet borodde. Hotá buijjó né? Iínottú basi basi táikko. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.